kautiej Anij. Ñan ke ekulọk. Kōnke juon wōt raan ñan Anij. Jab ritōl. Leḷọk būruōṃ ñan Anij ilo jibboñōn in rainin. Iban bōk juon iien eo aetok bwe eḷap an kiiō ro, juon iien ej jenaaj aorōk. Jenaaj kōṃṃan bwe eḷap jikin naan eo. jete ekōṇaan ilo jutak? Ekwe. Jutak wōt jete? Inaaj bōktok jejjo bok ilo etan ej bōjrak men in jutak ko ad ilo bok in Rālik. Bar kakememej kōj ilo Leviticus 27 jebta, 30 ñan 33 eoon. Ej ba, im aolepen ṃōttan joñoul jān āne, eḷaññe ineen āne ak leen wōjke, rej an Jeova. Ak kwōjarjar ñan Jeova, im eḷaññe juon armej ekōṇaan bar wiaik jabdewōt jān ṃōttan joñoul eo an, enaaj kobaik ñan e juon ṃōttan ḷōḷḷap. Amen. Im aolepen ṃōttan joñoul, juon bwij kau ak sip, jabdewōt eo ej etal iuṃwin aḷap aer kein kajoñoul en kwōjarjar ñan Jeova. Ejāmin pukot eḷaññe eṃṃan ak enana, im ejāmin pukote. Im eḷaññe ekōṇaan pukote, innām eo im ekōṇaan pukote, erro ren kwōjarjar. Ejāmin bar wiaiki. Hallelujah. Ilo 1 Korint, 16 jebta. Ej ba, koṃwin leḷọk ñan Jeova aikuj eo ekkar ñan etan, bōktok juon joortak im itok iṃaan. Koṃwin kabuñ ñan Jeova ilo kwōjarjar aiboojoj. Jet kein eoon ej bar tok bar kakememej kōj. Ilo ad tok bar, ilo ad bar Anij kōjeraaṃṃan kōn men in jeraaṃṃan kein ad. Ilo Malakai 3:10 ej ba, koṃwin bōktok aolepen ṃōttan joñoul eo ñan iṃōn bọọk kōṇmān eo bwe en wōr ṃōñā ilo ṃweo iṃōn. Im koṃwin mālejjoñ eō kiiō ilo men in, Jeova in eḷap ej ba, eḷaññe ij jab kōpeḷḷọk lutōk ko an ilañ im lutōkḷọk jeraaṃṃan ñan koṃ ṃae iien enaaj ejjeḷọk aikuj. Jet kein tithe, ilo ad kōṃṃane tithe eo ad ñan Anij ilo iien otemjej, ilo iien kabuñ, ilo iien jar. Tithe eo aṃ ñan Anij ilo aṃ men in leḷọk eo aṃ. Ilo ad kile tikōn in jema juon. Jen jar. Eṃōj Anij ḷapḷap, ilo raelepen rainin kōmij bar kaṃṃoolol eok kōn mour im ājmour ilo kōmwōj kajjojo. Kaṃṃoolol eok kōn juon wiik kōm ar mour ilowaan, ejjeḷọk kalijekḷọk. Kōmij lo iọkwe eo aṃ ej lutōk jān iien ñan iien. Kōmij itok ñan iien in, kōmij itok ñan aṃ lewōj men in joortak kein aṃ, men in jeraaṃṃan kein kwaar kōjeraaṃṃan kōm. Kwōj ba ilo naan ko aṃ kōmij lewōj im kwōnaaj letok. Kwōmaroñ jab letok ilo ṃani, ak kwōmaroñ kōjepḷaaktok ilo ājmour. Jabdewōt wāween, Irooj. Ij kotak armej rein ilo aer lewōj ñan eok, jab kōn kōṃakoko, jab kōn kōlmarok. Ak kōn wāween in kwōj ba ilo naan kein aṃ, eṃōj eñin kōmij ḷoor eok naan kein jān Baibōḷ. Kōmij lewōj ilo jab. Irooj, āindein kōjeraaṃṃan armej rein ilo aer naaj lewōj, kaḷapḷọk tōrerein jerbal ko aer. Ilo etaṃ Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Kōjeañ ej nōbar ñan eo ej Jetōb, Anij ej Jetōb im ro rej kabbokbok ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Amen. Hallelujah. Ekwe, koṃeañ kanooj in eṃṃool. Ak jutak tok bwe jen kautiej naan eo ilo jibboñ in rainin. Jidikdik. Naan eo kōtḷọk ñan jutak in. Ij ṃōk jeje kiiō. Maroñ ke letok bwijin kabbokbok ñan e? Amen. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Raan eo Jisōs ear etal Jerusalem. Jerusalem ear jeorḷọk Anij Jerusalem. Ña kaṃṃoolol Anij ṃoktata kōn rainin. Amen. Ñan nañin tok raan eo Jisōs ear etal Jerusalem. Kile Anij kōn mour eo ej mour eo. Likūt ilo kōj bwe jen barāinwōt tōpar Sunday ñan celebrate rainin aolep ñan kar Jisōs ear etal Jerusalem. Kile rūkaki eo Jener Jemel. Rej tōl ilo Beginning Church. Aolep ro kile, aolep ro kile. Ṃool eo Sunday. Kile koṃ aolep koṃ ar tōpar ilo jikin jar in aolep, eñin jeṃḷọk ad tōmak kōn juon jikin jar aolep. Ak Anij, juon Anij in uwaak jar. Ej pen likjab jān an jipañ kōj. Uwaak jar kein ad. Ilo būruod im ilo ḷōmṇak ko ad. Amen. Anij ejjab juon Anij eo ej eḷọk, juon Anij eo ejeḷā kajjitōk ko ad jān, ḷōmṇak ko ad jān ettoḷọk. Hallelujah. Im jekōṇaan kajjitōk im kọkkure tok ilo Jakob. Jakob 1, ejjeḷọk bwe. Bar ajri ṃōṇōṇō. Bar ajri, jej kọkkure tok ñan Jakob, ejjeḷọk bwe. Hallelujah. Nōbar Anij im karōk kōṃṃan ko an. Āinwōt bar rainin juon raan in celebrate an Jisōs ear etal ilo Jerusalem. Jemaroñ ke jillọk ijo ij pād in jar. Jemem ilañ, koṃṃool ankilaaṃ ñan kōm, kwōmaroñ bar kaalikkar karōk eo aṃ ioon rainin. Kar eḷọk kōm ilo juon Sunday in aṃ keememej raar laṃōj ilo Jerusalem im ej jeorḷọk im raar ba Hosanna ñan Nejin Devid. Hosanna ilo utiej tarrin. Koṃṃool kōn rainin. Juon raan eo kōmij reiṃaanḷọk im kalimjek wāween aṃ kar bōk laḷtak lañ ñan laḷ im deḷọñ ilo Jerusalem. Jema, koṃṃool kōn plan kein aṃ. Kōm maroñ in loe rainin ke lañ im iaan itok ñan laḷ koba ippān men ko kwaḷọk men in bwilōñ ko aṃ rainin. Ṃool kōn kōm otemjej, rein raar kobatok ijoko otemjej, rej kobatok ijoko otemjej ñan kautiej rainin, celebrate rainin. Pād ippem wōj. Letok ḷōmṇak ko an aṃ kōjekdọọn kaki kōn aṃ deḷọñ ilo Jerusalem. Enaaj juon ambassador jān lañ, wanlaḷtak jān ñan laḷ kōn karōk eo aṃ Anij. Kōmij itok ñan naan in aṃ eḷap im aorōk. Naan eo Baibōḷ ej ba bwe ekkañ jān jabdewōt ro. Jema, kōnono ñan kōm. Kōpeḷḷọk būruōm im ḷōmṇak ko am. Kōpeḷḷọk am, kōmij open ñan eok. Kwōn kōnono ta ankilaaṃ ñan kōm ilo raan kein rej lutōk jeṃḷọkin iiō. Ankilaaṃ en irooj ilo mour ko am. Jema ilañ, jota, jema ilañ, jibboñ rainin. Ejjeḷọk ña ro ñan Jisōs. Ij claim aṃ Ralitōk im eṃool eo enaaj bōkḷọk kōm ñan lowaan ṃool eo aṃ. Kwōn maroñ roñjake būruōm ñan kōm rainin. Kwaḷọk būruōm ñan kōm rainin. Ta eo ettino ilo naan eo aṃ, en eddekḷọk ñan am maroñ in loi. Im jeḷā ankilaaṃ Jisōs. Jema, ña e, kwōn karreoik eō im joḷọk aō bōd. Ilo aō itok bwe in tōmak naan in aṃ. Naan eo eaorōk. Naan eo eaorōk jān gold im silver. Naan eo ej bōktok ñan kōm uwaak im ṃan im men in bwilōñ ñan kōm raan otemjej. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Bok in Matu. 4 jaar, naan eo, naan eo, naan eo. Jekōṇaan ḷọk itok bar. Kakeememej kōm ilo raelepen rainin, jibboñ rainin. Matu 21 jebta. Hallelujah. Amen. Juon eoon lewōj in likūt mejed eṇ lale ippān doon. Ñe ejjeḷọk nejin Baibōḷ eo jouj im roñjake. Jān doon ej ba, im ke rej itok im kepaak ñan Jerusalem. Ba Jerusalem. Amen. Jikin kweilọk eḷap ilo Jerusalem ej ba, im itok ñan Betfej ñan toḷ Olivet, Jisōs ej jilkintok ro 12. Im ba ñan erro, koṃwin ilọk ñan jikin kweilọk in ikijjemi, im eṃōj an ṇa ilo juon kidu donkey elukjak im kōn koon ippān, koṃwin jeḷate im āñin tok er ñan eō. Im eḷaññe jabdewōt armej ej kōnono ñan koṃ, koṃ naaj ba, Irooj ej aikuji er. Im enaaj ṃōj an jilkinḷọk er. Raar kōṃṃan men in bwe ren kaṃool naan eo, naan ear kōnono kake im ba, koṃwin kōnnaan kōrā in Zaion. Lo, aṃ kiiñ ej itok ñan eok. Āinwōt ṃan im jijet ioon kidu donkey im koon nejin donkey. Im rōḷọk ḷọk im kōṃṃan āinwōt ear jiroñ er. Im ej jijet ioon im āñin tok kidu donkey im koon im likūti aelukluk ioer im ej jijet ioon. Im elōñ iaan jar ro rej leḷọk nuknuk ko aer ilo iaḷ eo. Ba jikin raan wōj ko im eri ilo iaḷ. Im jar ko rej itok iṃaanḷọk im rej ḷoorḷọk, rej laṃōj im ba, Hosanna. Hosanna ñan nejin Devid. Eṃōrōḷ eo ilo etan Irooj. Hosanna ilo pein tata. Eṃṃan, eṃōj an eḷap Jerusalem, aolepen jikin kweilọk eo rej ba ñan Jewūr im ba, wōn e? Rej jewūr im ba, wōn e? Im jar ko rej ba, ej Jisōs eo, eo jān eo jān Nazaret, Galili. Juon in tōre ilo bwebwenato ilo Baibōḷ ear jar juon tōre eo ear eṃṃakūt Jerusalem. Ilo aer kar ejjeḷọk kōtmāne im jeḷā ke Jisōs epojak in deḷọñ ilo Jerusalem. Ejjeḷọk juon ejeḷā. Ak Jisōs ear deḷọñ ilo Jerusalem, Baibōḷ ej ba, armej raar jewūr im ba, wōn in? Wōn in, wōn armej eṇ? Ak raar lōñ im ba, Hosanna ñan nejin Devid. Eṃōrōḷ eo ej itok ilo etan Irooj, Hosanna ilo pein tata. Meḷeḷein naan in Hosanna, eṃṃan tata, ḷap tata, iọkwe tata, aolep ḷap rej pād ippān, aiboojoj tata. Naan in Hosanna. Raar laṃōj im kwaḷọk ke ḷap tata eo ej itok ilo deḷọñ ilo Jerusalem. Ilo aer ejjeḷọk kōtmāne in pepe ke koṃ pojak, ak rej jiroñ Jerusalem ke ñe koṃ lo Jisōs an deḷọñ ilo Jerusalem, koṃwin kab jab raan wōjke ko, eḷḷọkin nuknuk ko ami bwe ej deḷọñ ilo. Ejjeḷọk. Ak kajoor an Anij ear itok bwe en kwaḷọk wōn Jisōs. Ke armej rein raar ba wōn in, etke ej jewūr Jerusalem ilo armej. Ke ej deḷọñ tok im Jisōs eo juon kido donkey, ear kaalikkar wōn in. Ear kaalikkar joñan ḷap eo an, im joñan aiboojoj eo an, im joñan utiej eo an, ke ej deḷọñ ilo Jerusalem. Baibōḷ ej ba, im ke eṃōj aer deḷọñ ilo Jerusalem, aolepen jikin kweilọk in rej jewūr im ba, wōn in? Wōn in, wōn in? Ejjañin wōr kar ilo bwebwenato. Ejjañin kar wōr jān jinoin ñan rainin, Jisōs ear ilo Jerusalem, rej ba, wōn in bwe en kab en waḷọk wāween in? Im jar ko ba Jisōs raan an eo jān Nazareth, Nazareth ilo Galili. Ña ij kōḷmānḷọkjeṇ an Jisōs deḷọñ ilo Jerusalem. Ej ba, Koṃwin kōnnaan kōrā eo nejin Zaion ilo aṃ kiki tok ñan eok. Kōnnaan ro ilo eklejia, ijin armej ro an Anij. Zaion ej jikin kwōjarjar eo an Anij eo armej ro an Anij rej kweilọk e eklejia. Kōnnaan Zaion bwe aṃ kiiñ ej itok. Aolep ba aō kiiñ. Aō kiiñ. Aō kiiñ ej itok, ak aṃ, kōnnaan Zaion ke aṃ kiiñ ej itok. Ñan eok aenōṃṃan im jier ioon kidu donkey, im koon nejin donkey. Ilo jet iiō ko iar kwaḷọk kōn naan in ba, Irooj, ña ij jar bwe Irooj, etke Jisōs ear jier ioon juon donkey, bwe jar kein aō. Etke koon ṇe, kein ta koon ṇe? Bwe jar eo aō ñan Irooj in ba, etke en ta koon ṇe ear wōj ippān ta jerbal ṇe an? Im ke ij jar Irooj ba, Jisōs ej juon donkey, eklejia. Ej eo jijet ioon aor, ej ioon aolepen eja. Im donkey ṇe nejin, goat ṇe nejin donkey ṇe, ej ajri ro nejin, ro nejin aolepen eja. Kwōjeḷā ke ej itok ṃōn ḷọk. Kiiñ ej itok ñan Zaion, kar naan eo kōrā in Zaion, bwe aṃ kiiñ ej itok. Armej ro an Anij, Anij ej itok ñan er, Baibōḷ ej ba, ej wanlaḷtak jān lañ bwe en bōktok men ko an ñan ro. Amen. Men ko jaar jab roñ jej roñ. Men ko jaar jab maroñ kōṃṃani, jemaroñ kōṃṃani. Men ko jaar jaje, jejeḷā. Ke jaar ṃōjṇọ, jekajoor, ṃōjṇọ. Kōnnaan kōrā eo nejin Zaion, eklejia. Ke aṃ kiiñ ej itok im bōktok men ko reṃṃan, ej ba, aenōṃṃan. Aenōṃṃan, aenōṃṃan. Ej bōktok aenōṃṃan ñan kōj, ke jaar jab maroñ. Ej bōktok aenōṃṃan in bwe en wōr arro maroñ. Amen. Jemaroñ juṃae pepe im etaṃ an. Jemaroñ kōṃṃan men eo me jaar jab maroñ kōṃṃane ñan kwaḷọk ñan laḷ in, ke ewōr juon kiiñ an Zaion eṃōj an bōktok kajoor ko ilo lañ ñan laḷ ñan armej ro an. Amen. Rainin, jej jab ajri rot me ej kōj ajri pein. Kōj ro nejin Zaion, jej jab ajri rot me ej reitok ḷaḷ eo, ia eo enaaj lo kijin ie. Ak jej reitok, jej ajri rot nejin kiiñ. Amen. Ajri nejin kiiñ, ejjeḷọk an aikuj. Ejjeḷọk an ṃōjṇọ. Ejjeḷọk an mijak. Ejjeḷọk an uwōta. Ebajjeet, ewōr juon maroñ ej kaṃōjḷọk. Ewōr juon jikin ej pād ilowaan. Area eo an kiiñ ej pād ie. Ejjeḷọk kowōta enaaj maroñ deḷọñtok. Eñin kōj rainin. Eñin kōj rainin. Hallelujah. Hosanna ñan nejin Devid. Eṃōṇōṇō eo ej itok ilo etan Irooj. Hosanna ilo utiej tata. Naan in ekar pojak bwe ren kwaḷọk ta kankan in Jisōs ke ej wanlaḷtak jān lañ, kotak ilo Virgin Mary, deḷọñ ilo Jerusalem ñan armej ro an. Amen. Ak rainin ri kabwilej jaje wōn er. Ri kabwilej, reitok im ṇa ia rej bōk uwaak jāne. Amen. Rainin ri kabwilej, reitok im ṇa ta eo rej kōṃṃane. Ak Jisōs ej ba jab inepata nejū bwe lo, ij pād ippaṃ ñan jeṃḷọkin laḷ. Ebajjeet, eṃōj an wanlaḷtak im bōktok lañ ñan laḷ im kobaik ippād. Keememej naan an Jisōs ej jar. Kōn ba Irooj kwōn katak kōn jar. Jisōs ej ba ñe koṃ jar kwōn ba, Jemem eo ij ilañ, en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ. Ñan ia? Ñan ippān ro. Amen. Ippaṃ eo ej jar. Ippān eo ej tōmak. Ippān eo ej leke. Ippān eo ej iọkwe Anij kōn aolepen būruon im kōn aolepen naan. Eñin emaroñ jar im ba, en itok aṃ aelōñ. Amen. Bwe en kōṃanṃan ankilaaṃ. Bwe ankilaaṃ en waḷọk. Bwe armej ren jeḷā ke Anij eo aō ejjab mej ak Anij eo aō emour. Ej juon Anij in men in bwilōñ ñan kōjro. Ñe Anij emour, ewōr aō keememej. Ewōr aō leke. Ewōr aō tōmak. Bwe ta eo ij ba ej aō. Ta eo ij kōṃṃane eṃṃan. Ebajjeet, en waḷọk Anij ilo mour ko ad. Ejjab waḷọk kabuñ ta eo kwōj jar ie. Ejjab waḷọk etan eklejia eo aṃ. Ewaḷọk Anij eo kwōj jerbal ñan e. Ewaḷọk Anij eo kwōj yokwe e. Ewaḷọk Anij eo kwōj kōmaat aṃ maroñ ñan e. Bwe men ko wōt aō rej itok, ejjeḷọk aṃ ṃool. Amen. Ejjeḷọk aṃ mijak. Ke eṃōj an jerbal juon jekar. Juon jekar eṃōj an jerbal. 1 ñan 8 eoon. 4 ñan 8 eoon. 1 jekar, 4 ñan 8 eoon. Hallelujah. Bwe Anij ebuñbūruon kōj. Ro rej lōke, ro rej tōmak e. 1, 4 eoon ej ba, im ke ej kweilọk ippāer, ej jiroñ er bwe ren jab ilọk jān Jerusalem. Amen. Ālikin an Jisōs jerọwiwi, ke ear ilọk ilo Jerusalem, eba, ejja ilo tōre eo, ejja ilo wiik eo, eba, koṃ jab ilọk jān Jerusalem. Koṃ pād wōt jān. Amen. Eba ñan armej rein, koṃ jab ilọk jān ijin. Eba ej ba, ankilaan ej itōn bōk jikier ippān armej raṇe. Kiiō eba, ak kōttar an Jema kalliṃur. Kalliṃur eo. Ej ba, koṃ ar roñ jān eō bwe eṃool Jon ear peptaij koṃ kōn dān. A ejjab elōñ raan tokālik, a ejjab elōñ raan tokālik, koṃ naaj peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ejjab elōñ raan tokālik, ālikin ejja iien ṇe wōt. Ejja laajrak in itok naan Jisōs deḷọñ ilo Jerusalem. Ejja laajrak eo bwe koṃ jab eṃṃakūt jān ijeṇe. Pād wōt ijeṇe bwe kiiō men in kalliṃur an Jema epen wanlaḷtak iomi, okay. Wanlaḷtak eba, eṃool Jon ear peptaij koṃ kōn dān. A ejjab elōñ raan tokālik, koṃ naaj peptaij ilo Jetōb Kwōjarjar. Innām ke rej kweilọk, rej kajjitōk ippān im ba, Irooj, kwōj bar karōk aelōñ in Israel ke? Im ej ba ñan er, ejjab eṃṃan ami jeḷā iien ko ak tōre ko Jema ear likūti ilo an kajoor. Kiiō 8 ej ba, ak koṃ naaj bōk maroñ in ñe eṃōj an Jetōb Kwōjarjar itok iomi, im koṃ naaj ri-kōnnaan ilo Jerusalem, ilo Judia, Samaria, im ñan āne eo ettoḷọk. Amen. Eṃṃan eo in Jisōs ear deḷọñ ilo Jerusalem. Wanlaḷtak jān lañ ñan laḷ im deḷọñ ilo Jerusalem im ba ñan armej ro, kōttar ijeṇe. Jab ṃakūtkūt kōnke men in aorōk eo, Jetōb Kwōjarjar, enaaj itok iomi. Kalliṃur eo ej wanlaḷtak ñan laḷ, wanlaḷtak lañ ñan laḷ. Kiiō ej ba pād wōt ijeṇe bwe kiiō lañ etan iṃwe koṃ. Jetōb Kwōjarjar etan kōmaroñ koṃ. Im koṃ naaj bōk maroñ in, im koṃ naaj ri-kōnnaan ilo Jerusalem, ilo Judia im Samaria, im āne ko ettoḷọk tata ilaḷ. Eṃōj arro bōk maroñ eo. Eṃōj arro itok im etan kwaḷọk kōn Anij in ad. Anij ej juon Anij eo me eḷak kaḷọk juon men, elaajrak. Eḷak kōṃṃane juon men, ekabuñbūruon. Eḷak kōṃṃane juon men, eo ejjab mijak. Eḷak kōṃṃane juon men, eo ṃōṇōṇō kake. Ej ba Jisōs eo ej rūttoḷọk im ej aenōṃṃan. Paul ej ba aenōṃṃan eo eḷḷā jān jeḷā. Kwōban tōpare, iban tōpare. Ekwe, eḷap an Bwe ren deḷọñ ilo aelōñ ñan e. Ta in aelōñ ṃōn? Nothing missing, nothing broken, nothing destroyed. Ejjeḷọk men ejorrāān, ejjeḷọk men ejako. Bwe ro juon bottom line in. Elukkuun rot er, ro jān naḷ Moses. Lukkuun ejja naḷ Moses juon bottom line. Eo aelōñ ṃōn in ej ba, eṃōj an Anij lo bwe men eo ear jako. Men eo ear rot. Men eo ear jorrāān. Men eo ear ejjeḷọk ṃaar jako. Eṃōj an Moses lukkuun likūt ilo juon men eo, likūt eo an ilo ṇae kōn aelōñ ṃōn. Ejjeḷọk men ejako ilowaan. Amen. Ikōṇaan kōnono naan in ñan kōj jibboñōn in. Ṇa aṃ kiin ej itok ñan eok. Amen. Aṃ kiin ej itok ñan eok. Ñe ilo tōre ṇe ej kadeḷọñtok Jisōs bwe en deḷọñ kōn Jerusalem eo an Anij ilo kōj, bwe ren maroñ in kōḷmānḷọkjeṇ ankilaaṇ Anij ilo mour ko ad. Eñin unin ad eṇ rej ba kọkọọt. Eñin unin ad eṇ rej ba koriak. Ñe ej kōnnaan rej ba koriak, ñe eḷap ioon men ṇe koṃ. Eḷap ña ej ṃool ej iriaḷ. Elukkuun ḷap aō metak. Im ej eṇ ej jab kōṇaan. Kōn Jerusalem eo ilañ, im ear wanlaḷtak ñan laḷ bwe en mour ilo kōj, bwe jen kwaḷọk kōn Anij eo ilo lañ. Amen. Iban kwaḷọk kōn Anij eo ilo lañ ñe ejjab mour ilo ña. Eo, ejjab ba kein kaṃool. Ejjab ba kein kaṃool ke Anij eṃṃan. Anij ej jouj. Ak eḷak lōñ aō kein kaṃool, eḷak jeḷā ke Anij ejjab ilọk im eṃṃan ilo kōj. Hallelujah. Jen aolep kabuñ ñan Jisōs. Jete ej ṃōṇōṇō ilo buñūn rainin? Ña ij kōṇaan ṃōj rainin bwe eḷaññe kōn ad wōj deḷọñtok ilo raan in, ebwe ej joñan kein. Naan in Anij kōttar wōn juon likao. Im juon eṃṃaan ak juon kōrā enaaj ilọk im ba, Irooj, ña ikōṇaan bōk jikiṃ. Ikōṇaan bōk jikiṃ im kwaḷọk kōn bōk mour ñan eok im āinwōt kwaḷọk kōn laḷ in ke ewōr juon Anij eṃṃan. Ewōr juon Anij ekajoor. Hallelujah. Aṃ kiiñ ej itok ñan eok. Im ej jijet ioon juon donkey. Im koon in donkey ippān. Eo ke eo koon in donkey. Jinen donkey ṇe eklejia eo im Jisōs ej itok ie. Deḷọñtok kōn Jerusalem eo ilañ. Wanlaḷtak ñan laḷ. Bwe en kobaik men eo ilo lañ im men eo ilo laḷ, bwe Anij en alikkar ilo mour kein ad. Amen. Aṃ kōnono, kwōn kōnono āinwōt an Anij kōnono. Aṃ ḷōmṇak, kwōn ḷōmṇak āinwōt an Anij ḷōmṇak. Ebajjeet, kōn naan ko Anij remour. Ḷōmṇak ko Anij remour. Bwe ej ukok kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, bwe jen jab ḷōmṇak āinwōt laḷ in, ejjeḷọk an maroñ, a jen ḷōmṇak āinwōt Anij eo ewōr kajoor im maroñ ippān. Naan ko aṃ ren positive, ren jab negative, kōnke Anij ej positive, ej jab negative ippān. Amen. Anij ej positive, ej jab negative. Im ñe kwōnaaj kōnono positive, kwōj kōnono men ko an Jerusalem itok ñan laḷ. Hallelujah. Jen wanlaḷtak im kabuñ ñan Jisōs. Hallelujah. ippān doon. Armej ro kuṇaan ko ad. 370 ñan nōṃba. Nōbar ilo Jisōs. 370 ñan. Aṃ Kiiñ ej itok ñan eō. Amen. Jiroñ ṇe iturūṃ ba, aṃ Kiiñ ej itok ñan eō. Amen. Jab mijak. Kōperan en ḷọk ioon naan in lukkuun kwe ba, aṃ Kiiñ ej itok ñan eō. Elōñ kiiñ, an kiiñ, an kiiñ ej itok ñan eō. Lukkuun good news. Good news, amen. Hallelujah. 370 ñan jen kalikkar. Jeḷā eo eṃṃan bwe Jisōs ear jino ej aiboojoj an Anij. Ri jolōt ḷọk rej wiaik ḷotak jān Jetōb erḷọk an bwebwenato. Ke jeḷā eo eṃṃan bwe Jisōs ear jino in ejjab aiboojoj an Anij. Amen. Ej ba jino in ejjab aiboojoj an Anij. Ej ba rejul wōt lọmọọr. Eṃōj wie. Eṃōj wie. Ḷotak jān jilōk erreo ilo dān. Wōn kōj? Eṃōj an ḷotak ilo jilōk. Jinoin edjoñ eṃṃan in Jisōs ear bōkḷọk jān lañ ñan kōjro. Amen. Epād ilo kwe. Epād ilo kwe. Amen. Jibwe koṃ ba epād ilo ña. Epād ilo ña. Naan rej ba, jinoin edjoñ Jisōs, jinoin edjoñ aiboojoj ñan Anij. Ñe ejako Jisōs, no aiboojoj. Amen. Ak ñe Jisōs ej pād, aiboojoj eo edeḷọñ ilo jinoin men, eñin ippa. Eñin ippa. Ipojak bwe in jar, bwe nañin in jar. Ebajjeet, aiboojoj eo ilo Jisōs eñin ippa edjoñ e. Ipojak bwe in jar bwe kōto en jab itok. Ebajjeet, elōñ aō tōmak, elōñ aō lōke ke Anij eo ij mour ñan e, ejjab juon Anij ej, im ejjab juon Anij ej roñroñ, im ejjab juon Anij ej ilo. Ak ej roñ, ñe Jisōs ej mour ilo ña, ej roñjake naan ko aō, kōnke naan ko aō reḷọk, remour, kōnke jiroñ ilañ eṃōj an itok ñan e. Eṃōj an Jisōs ej roñ jiroñ ilañ. Bwebwenato im al eo nōbar lọmọọr raan otemjej. O, ejjab ba ñe eṃṃan nōbar e. Ñe enana kwōn kajjimemi. Ak ej ba raan otemjej ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, nōbar Irooj. Kwōjañ men aṃ, men eo kwō bar ikōṇaan eok, nōbar Irooj. Amen. Raan otemjej. Ñe ej ba, lukkuun Jetōb Kwōjarjar ear leḷọk ñan e bwe en jea ke, bwe en bar an. Ej wanlaḷtak lañ ñan lañ. Wanlaḷtak aiboojoj eo an. Jememwōj lañ in kwōjarjar en itok aṃ aelōñ. Kōṃanṃan an kōḷaṃ āinwōt ilo laḷ, barāinwōt ilo laḷ. Kōṃanṃan an kōḷaṃ Anij. Kōṃanṃan an kōḷaṃ Anij. Naan jiroñ eo, kōṃanṃan an kōḷaṃ Anij. Amen. Ejjab an kōḷaṃ kanniōk. Ak an kōḷaṃ Anij. Kwōmaroñ wāween kōṃanṃan an kōḷaṃ Anij, kōnono ta eo Anij ej kōnono. Jab kōnono ta eo laḷ in ej kōnono. Bwe laḷ in ej ba mej, ak Anij ej ba mour. Amen. Laḷ in ej ba ejjeḷọk, ak Anij ej ba ewōr. Laḷ in ej ba jeḷāḷā, ak Anij ej ba jeḷāṃṃan. Kōnono āinwōt an Anij kōnono. Bwe lañ en waḷọk ilo mour ko ad. Jab kiil lọmeto. Joñan bwe make aṃ kōnono men ko an lañ. Bwe en waḷọk ilo mour eo aṃ. Hallelujah. Aṃ kiiñ ej itok ñan eok. Ṃōk naan in kōḷmānḷọkjeṇ kake. Bwe ej juon naan ear itok ilo kōṇaan in pepe ko an. jouj aṃ ñan aṃ raelọk kōṃṃane program ko aṃ ñan e. Reitok mejaṃ Jisōs im kalimjek program kein. Bwe en kajitok lọjilñin ñan al kein aṃ kōn pojak kōn bōlen celebrate Sunday in, juon Sunday, Palm Sunday, ej letok ñan Jerusalem. Im kōrā eo ej anmāñe tok aṃ karreoik ñan Jerusalem. Raan eo emaroñ Jerusalem, a Jerusalem eo būruōm. Jeraaṃṃan aolep program, jeraaṃṃan raelọk ro rainin, rainin. Bwe kilen eo, jeraaṃṃan aolep. Naan in, kilen eo, kaṃṃoolol. Kōttoḷọk naan in jej bōk iien eo ñan Jisōs. Im aolep ren ba,